Nwng mansani kwbangma na. Nono bo ha ko. Tini sikam bo kolom bai kiting jabra bising bising mane oro abon tai. Wow, fishing vlog. Omo nungkha. Hojagiri wa khongna bagwi ko yang training rwi tong. Hello family members, welcome back to my YouTube channel. स्वागत है आप सबका मेरी वीडियो में। मेरा भाई लोग यहाँ पर मछली पकड़ रही है और मैं देखने आई हूँ उन लोगों को। मिलाती हूँ आप लोगों को मेरी भाई लोग से। चलो चलते हैं। Current thangwi rikha, adang madang khulugwi teisa phaiphikha, charge rikhai phaikha ta. Chwng tabuk aro mo naina phailaio. Beyang hwnkha pukhiri. Iko. Ihi. Kakhamung rok. Acha. Ihi he bhai log. Tini sikam bo kolom bai kiting jabra bising bising mane oro abon tai. Haibo sikam bo ya harbok bisingo si ko kiting kiting simi kolok kwrwi. Bwkha kotor tong. Wow, fishing vlog. Omo nungkha. Hello, hello, atuk bai. Phantok bai alo se. ये है हमारे चाचा जी का छोटा सा तालाब। ये सबसे बड़ा है और उनकी नीचे एक और तालाब है और उस तरफ एक और तालाब है। तीन तीन है यहाँ पर, एक तीन तीन तालाब है। हाँ। ये देखो। Nongnai ron 4 taka on. Chini to tai barliya, tai kaisa se bari. ये भाई लोग मछली पकड़ रही है और हम उसे देख के मजा ले रहे हैं। मजे ही मजे। बेचारा, उसे समझ नहीं आ रहा था कि कल उसकी एडमिशन है। तो एडमिशन होने के लिए सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ता है और स्ट्रीम चूज़ करना पड़ता है। और ये बेचारा, ये नर्वस है। उसे पता नहीं था कि कौन सा स्ट्रीम चूज़ करना चाहिए, मतलब कि उसे कॉमर्स पढ़ना पसंद है, यानी जैसे कि मैथ्स करना और इकोनॉमिक्स ऐसे वगैरह। लेकिन फिर भी सोचता है कि मैं नहीं पढ़ पाऊँगा। Ang khalai tong lading mode. Thasung bagwi kujakya. Thang guru guju. टिंग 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 टिंग। पहले ना ये तालाब पानी बहुत ज़्यादा था, ये देखो ना, ये देख रहे हो ना आप लोग, वो पैर के नीचे। Puila o twi onek kwbangma, abo tabuk twi kwrwi wngkha taran. Oh, jao, jao. Na tai masa bisi saran thang. Motor balting, oh, ang mana sinai. Ang dadu asuk tong. O kaham jal buphuru mang naka. अभी देखना पड़ेगा कितना मछली मिला है जाल में, कितना फंसा है मछली। Boro. Bagan da? Welcome. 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 Tore. Ang oro da Sojol ni bai, da Pobin ni labar ari saimaya ang do. Ei o da Sojol ni o jora haida. Oro thik ase, agi ang. Wow. Nwng mansani kwbangma na. Nono, nono, o harungo se pasta se mara. Berma pai, berma som pai jro. Hai phano o jera nai rokni skate bag ni ta. Ani. Aro majak do. Yang khe. Wngkhe wngkha balding twi ma gori. तो गाइस, आज का जो फिशिंग ब्लॉग है, वो ख़त्म हो गया। इसके अभी मैं जा रही हूँ यहाँ से। ये देखो, ये दूसरी तालाब। यहाँ पर इतना मछली नहीं है, है मगर छोटा है। और यहाँ पर बड़ा बड़ा है और उस साइड में दूसरी तालाब में बहुत बड़ा है। सो, मेरी हालत देखिए, ये देखो, गमछा पहना हुआ है मैं, गमछा पहना हुआ है मैं, गमछा पहना हुआ है मैं। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। गमछा पहनी हुई हूँ मैं। अच्छा, ठीक है। Dream of Hojagiri hinda. Hojagiri wa khongna bagwi kwbang training rwi tongo. Patala pukhri o. Pukhri patala o. O kone o dol di, kone o. O thik wngkha nwng kolok. Desi fishing vlog. Desi fishing. Tribe look. Khangrai, wansa rong chaya. Khepjaknai se. Dada, nukliya le, dada sargari. Wngya kho, wngya kho, nwng a khok maya kho. Last o bacha wngwi tani jano bichar wngjak chera sorwi. Twrwk sakhan da. Ama. Romnai alka, malangnai alka naila. Romkha sabo mangsa ko bo na dekor mo malango. Haifa bini aro kupulung ya. Anel siko. Yo, paper pungya ta. Haifa paper thaisa an sai mangala. Oi. Tongor, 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 ma khana ta. Na hai tan. Thok thak sai hoka. Ne. Tola hor do. Okay. Going, going home. Going, going home. Going, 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 going. Tao thasinai. Aro ma nainani phaimasa a malangko ang. Bwswk kwbal kaham ba. Heda wak nuwek. Iko. Obo iko 12 pass wngkha khe wak sarna phui. Tai 2 bosor pore mayung hai tongmani pura bua ma, bua helegwi, bua helegwi. Bua helegwi. Ako bua helegwi bua ongkhore. Kwlagare. Ha? Miya hot kot tam hite. Ha. Na mistri paini nai. Hingke? In sakata in na na. Ansa, tubudi, tubudi, di, do. Thangwi phaikha ta. Ansa. Tam, tam, tuka sa, ni singo. Nang le hot kot khongna kirjao kha, nmai da. आज का जो ब्लॉग है, यहीं पर ख़त्म हो रही है। छोटा सा ब्लॉग होगा, पता नहीं छोटा है या बड़ा, एडिट करने पर पता चलेगा कितना लंबा हुआ है वीडियो। तो ये फिशिंग, फिशिंग नहीं, फिश। आज का जो फिशिंग ब्लॉग है, ये पहली बार है मेरे चैनल में। तो ओके, अब पहुंच चुकी हूँ मैं अपने घर में। आज का जो ब्लॉग है, यहीं पर खत्म हो गई। Oh, sabale twi phai tong lasa. Bye bye, take care, see you next vlog.